Sosis poulé, in. Sosis poulé normal. É apré, nou néna, é la, la fine mèt o fé, in, biensir, le sosis de pèrsi. Sosis pèrsiyé. Pèrsi ou tin ? Tin, tin, le tin. Ma di pèrsi, moin, la ? Oui, non, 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 le tin, le tin. Ou na rézon. I voi in ti pé. I voi in ti pé pli vèr, la, in. Voilà. É koman ou rokoné sosis pomdetèr, la, ou ? Kan nou apèl, nou fé koméraz. Kan nou fé koméraz ? Bin, ah nou apèl anou, défoi, tazantan, nou fé in ti pé koméraz. Ah bon ? Du kou, nou di konmsa, bin, nou manz sosis. Toultan nou manz rougay sosis ou sosis frit. Ouais. Du kou, koi i pé fèr ankor avèk sosis ? Ah. Atann, i égzis sosis pomdetèr, sosis, mi sé pa, brinzèl, ou mi sé pa koi. É du kou, nou la di, bon, alon tès sosis pomdetèr. Bin bon, bin voilà, sosis pomdetèr. Donk la, li bou, in instan, nou va aranzé. Pomdetèr, alor. In ? Alor, i paré ke sa, sé out idé ? Non. Estelle va fèr. In. Amoin, mi di déza bonjour. Oui, bonjour. Épi bonjour tout le moun i rogard anou. Sé toujour in plézir ke mi antann défoi demoun lé kontan rogard anou. Ouais. Mé apré, toultan, mi di sa, zot lé, konm di, sé pa in ti térin, sé zot in ti tan. Sé in ti tan, zot i vien, é zot sera le bienvenu. Mé bon, alor, ok. Apré, sé in ti meni, lé pa in problèm. Zot i vien, i mont. Bin, shakinn néna son meni, in. Voilà, zot i... Shakinn i désid in ti pé koman li vé fé son meni. Nou gomant in ti pé le meni kréol. Voilà, égzaktoman. In ? In ? Parske zordi, kréol, kan ou parl la kuizine, bin, ki koné pa fé la kuizine kréol ? Ouais. Tout le moun i gingn fé, sof fason manièr, mé zot i gingn fé. Voilà, voilà. Alor, zordi, konmsa, ou néna in shapo. Ouf. Oui, néna in shapo, in. Ouais. Alain Delon, la, lé parti, ou la pran son shapo. Ah, bin, sa, sé larèt si mon tèt, mon oublié. Larèt si tèt, ou la oublié. Ah, dakor, alor. Ah, koman sa va ? Le kor, lantèrman, marsh avèk in shapo. Oui, in, voilà. Parske i fé fré, le soir. Voilà, bin oui, ouais, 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 in. Donk, i sort pa si le kor, lès out shapo si out tèt. Apré, lé kondoléans pou sèt famiy-la, parske sé in marmay trè jenn. É sé domaz, mé bon, sa i ariv, in. Ouais, ouais, égzaktoman. Ouais. Bin, é voilà. Mi koné bien la famiy. Mi donn in ti omaz é kondoléans de la par Kanal Austral, tout la famiy la. Dakor. Mé lavé demoun, in. Lavé demoun, ouais. Ah oui, té marmay bien koni. Apré, lavé le polisié ke nou té koné, ali osi parèy. Kondoléans sa famiy, de la par Kanal Austral toujour, parske le marmay la fine déza ni isi. Ouais, ouais, nou té koné ali. Ah, in. I paré té in bèl sérémoni, apré de 600 pèrsone, in. Ah ouais. Bin, déza, sé, donk, sa vé dir ki té émé dan sa vi. Voilà, in ? Té in bon marmay, é mi koné bien la famiy, in. Voilà. In, in. Bon, ok, alor, mé la, sa ou prépar, mi rovien. Ouais. Sé bon. La, donk, konmsa fé le kari, donk, fo ou plish pomdetèr osi. Bin oui. In, ou la pa fé larmé, ou ? Non. Non, bin voilà, ou té fé larmé, té koné kosa i vé dir plish pomdetèr. Koik, konm la, lé fasil, in, avèk le ti mashine la, la, si ma avé sa, konm ma fé larmé, la. In, laba, d'avoir in kouto, in. I fo le kouto i koup bien. Sa fé larmé, sèrvis militèr. Sèrvis militèr, sa, mèm pa larmé. Larmé, sa, sé demoun, sa pa la. In ? Larmé, sé la guèr. Bin oui. Voilà, larmé, sé la guèr. On appelle ça patate douce là-bas ? Patate douce, les patates. Les patates. Ah, pa parèy, patate douce. Dakor. Mon Dieu Seigneur. Ah, in ti pé konpliké, in ? Sa, in ? Oui. Ouais, on prend ça, ça. Koman sa va ? É la mèm. Ah, ou sé an blé zordi, alor ? Bin ouais, té, zordi dé schtroumpf. Kosa ou vé fé la, gran ? Non, amoin sé le schtroumpf, èl isi le schtroumpfèt. Ah bon ? Ah bon. Bon, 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 bon. Alor, zordi, sé sosis, in ? Sosis pomdetèr avèk in ti pintad apré, nou va oir koman i fé. É krevèt, é apré, na dé krevèt osi, in, dé ti krevèt, in. In, krevèt la, Toto, sa fé koman sa ? In sos, in ti sos krevèt, in. Sa fé lay pou li, moin. Sa fé lay pou li ? Oui, amoin spésialis lay. Ah, ou fé lay ? É apré, mi té rod pou ke bann i pès gran lay, va. Waouh, sé parske i èm plis lay. Sé plis lay. Ah bon. Alé, lès amoin travay. Bon, ok, ok, ok. Bon, ou fine plish tout bann pomdetèr ? Oui, ma fé dé é Toto la fé le rès, koi. Toto la fé le rès. Ba oui, ma pa le bon ustansil. Ah, dakor. Du kou, bin, la, i mèt tranpé, i lavé é tout. Ouais, ouais, dakor. Sé bon. É konm dabitid, li lav toujour tout. Mèm si la fine anlèv la po dsi, li relav ankor. Lé bien. Lé bien de le dir. Ba oui. Hygiène, hygiène. Parske lé jan i kroi pa, in. Donk la, ou la vi. Ouais, voilà. Li lav, tout lé lavé. Sa komans. An atandan, ouais, nou va mèt de luil. Ouais. É la, du kou, nou sa mèt lé sosis. Sa mèt lé sosis. Sof ke konm nou la pran tro le tan, le luil la pa ankor shofé. Ouais. É lé sosis, sa la soté. Ah bin, lé bon, bin, fé sot lé sosis alor. Ah ouais. Donk, fé sot lé sosis. Sé le luil, sa sot, mi pans. Bin, alor, fé atansion, sé bon, in. Voilà. Ouais, moin, mi fé pa tout d'in kou, in. Fé tout in ti pé. Mé bon, Toto i prépar tout sé zépis an atandan. Mé bon, sa avans, sa avans. Alor, fini ? Non, pankor fini. La fé kui koman dé, troi foi. Parske nout ékspèr an fritir lé pa la. Ah, bin, Patrick, sa, li lé parti, donk. Ouais, je sais pas, hein. Bin, ouais, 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 li ariv 10 minit talèr. Bin oui. Li va arivé, mèt son pié su la tab. Mé bon, konm dabitid, moin, mi fé. Ah bon, akoz ou mèt in shèz la pou asiz konmsa, ou ? Oui, lé fatigé. Ou lé fatigé ? Bin. Hein. Moin, pa parèy ke zot, moin, lé, oh, non, in moun spésial, moin. Ah bon ? Bin. Hein. Ah bon. Lé in pé krévat la. Hein. Bon, nou néna de la révèrbérasion dan lé limièr, hein, marsan lé limièr, mé aparaman, lé pa tro bon ankor, hein. Mi koné pa lekèl i révèrbèr, mé in ti sintiman de limièr ankor. Oui. Bin, sa dépan ousa i plas, hein. La, konm plas moin konmsa, lé bon. Ah ouais, spésialis, sé bon, koné ou koné pa, la ? Koman ? Hein, la, in krevèt de rivièr, la. Ah oui. Krevèt, bin, sé la bou. Ah. Bin, sé in tan, i bouz. Lé konm in rivièr. Ou la vi, ma mèt dé basin de poison zis a lantré. Ouais, té, lé zoli, sa, moin. Hein, parske konmsa, li la di, basin la bou, basin la bou, basin la bou, é basin la bou, apré poison. Voilà, i fo, poison i sort dan rivièr, i vien dan basin dirèk anlèr. Sé valab, sa. Bin. Pa partou konmsa. An Amérik, la, lé zingénièr la pa trouv sa. Atann, ma mont azot, hein, ma mont. Alé, mont azot. Nouvèl antré de basin la bou, zis a lantré. La di konmsa, basin la bou, fo na basin. Voilà, la na basin. Voilà. La osi na basin. Ouais, mi ariv, mi ariv, mi ariv, vien la. Alor, koman i lé ? Sa va, va ? Sa va, dousman, dousman. Dousman, dousman. Santé gramoun. Santé gramoun, alor. Bin, in ti big up tout La Rényon. Lé bon. Hein ? Ok. Hein ? Alor, zordi, kosa ou fé, la ? Té, bin, zordi, mi lé éspèr kui, moin. Éspèr kui. Hein ? Ouais, donn in ti koudmin, konm dabitid. Semèn pasé, ou la fé jaré, tousa. Voilà, bin, mé la, zordi, in ti koudmin. May, may pa tro. May, may pa tro. Ouais. Hein ? Mé la, mon fine donn amoin in bon koudmin pou prépar la nouvèl sèn. Ah, ouais. La nouvèl sèn. Ouais, mont in kou bann la. Voilà, in nouvèl sèn ke nou la fé, hein, atèr la, zis pou pouvoir fé lé zinterviou. Bin voilà, la nouvèl sèn. Bon. É la, banna lé ankor an kuizine. Kosa i fé la, Christelle ? La, tir in pé d'luil. Va tir in ti pé d'luil dedan, hein, parske sa mèt lé zépis la, hein. Voilà, pa bezoin zépis, hein. Hein ? É la di, sé in sosis pomdetèr é non pa in rougay sosis pomdetèr, hein. Voilà. Donk, du kou, promièr étap. Sé bon ? Momon vien apèl aou, la di aou konmsa, di ke i fé in sosis pomdetèr é non pa in rougay. Oui, parske sinon sa gingn moukataz. Sa gingn moukataz mèm, bin. Donk, ma pa aprann aou konmsa. Voilà, lé zoignon dabor. É ladan, néna in pé lay, hein. Non, la, lé zoignon dabor, non. Oui, non, mé dan rougay la, anfin, sé pa in rougay. Donk, sé pou sa ke néna in ti pé lay avèk zinzanm, hein. Voilà. Voilà. Bon. É la di mèt pa bonpé osi. É mi gard in pé, ah bon, i bien la tèt, hein. Bien, oui, sa fé la tèt, alor. An fin de kont, bien, la, kan la, in pé, koman ? Instriksion, parske li lé profésionèl de kuizine, li koné. Ah, non, non, non. É mi pran in pé kou avèk li. Mé non, zamé été, non, tout demoun i koné. Non, banna i koné. Eh, tout demoun La Rényon i koné bien, la, in profésionèl de kuizine. Ah bon ? Li atann, ésplik amoin koman i travay krevèt. Hein ? Ouais. Non, non, sa, foutan, i donn dir. Zamé été, ah, zamé i pèrmètré pa moin larg foutan pou in boug konm ou, hein. Ah, té. Mé atann, mi aprann, mi aprann, moin. Demoun i kalkil, demoun i antann pa, i voi pa, koi. Non. Demoun i réfléshi, koi. Koman la, inposib, la, foutan pou. Inposib. Inposib. Hein ? Bon, bah, mi revien, lé zoignon i vien kui, hein. Sé bien, bon. Sa va, i va, alé. Ladan, na de sèl, na piman, na lay, na zinzanm osi. Na zinzanm osi. Kan mèm ti... Mèt tout, mèt tout, mèt tout, mèt tout. La di gard pa li. Film pa li. Zordi, vé pa dan kaméra. Hein ? Oui. Bon. É la, apré, la, le problèm. Non, non, parske i fo li koz in pé konm la, parske ou koné konm la, la, hein. Nou lé osi sur la radio live, Live Réunion. Live Réunion, sur Internet, sur, sur Zéop osi. Sur Zéop. Ah, hein, voilà, hein. Donc, comment faire une émission de cuisine sans les images ? Ben, à la télé, à la radio. Voilà. Voilà. Donc là, mi rajout in ti pé de curcuma du pays. Voilà. Par kont, le dosaz, mi koné pa, hein. Sé bon, la. Sé bon. Va mèt bonpé, va rajouté, ok. Hein, tourn in kou dabor. Hein ? Ah, mé sé sho. Bon, excusez-moi, je suis pas assez rapide, hein, mais pas habitué, hein. É la, la rajout in morso le tin. Sa, la volé. An fèt, tout la jèt in morso le tin. É le tin lé bien fré, hein. Ouais, sé tin normal, sa ? Oui, ben oui, sé in tin, i resanm in pé plis klèr ke le tin. Sé koi, ouais, i resanm in ti pourpié, la. Ouais. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Voilà. Voilà. Voilà, donk apré, dan in instan, le tomat, hein, é apré, lé pomdetèr, é apré, on lès kui. Hein ? É voilà. Donk la, lé tomat. Ouais. É bon, sété dé sosis o tin déza, hein, donk nou la rajout in ti pé le tin dedan, hein. I fé pa fé de mal, hein. Mé non, sa va pa. Non, sé pa de mal, hein. Moin, mi pran in truk pou tenir, la. Koman i lé, mon ti madam la, ti madam i shant krevèt la. Hein ? Ti madam i shant krevèt la. Hein, ti madam i shant krevèt la. Koman i apèl ankor li ? Hein, Cristolima. Cristolima. Oui. Big up aou. Hein. La, nou antrinn fé, sa fé kari out shanson. Ah, krevèt. Krevèt. Ah bon. Alor, lé pomdetèr la arivé ? Lé pomdetèr la arivé, donk, du kou, alé, blèr pou lé pomdetèr. Alé. La, nou rajout lé pomdetèr bien. Fé pa tout, omoin, konmsa, ou gingn tourné. Hein ? Lo torshon lé la, pou gingn ti boul marmit. Ba oui, parske sinon, sa i détranp. Hein, ah. Voilà. Mèt tout. Voilà. Voilà. On touille, on touille, on touille. In ti kabin ? Ah oui, lé kranp. Néna lé kranp ? Lé kranp. Lé moin lour. Fé in kuiyèr mansh an boi. É konmsa, apré, i antann pa sa. Ah. Koné ki sé konmsa. Ah bon ? Eh, sa, la mod, sété dopi lontan. Eh, lontan, demoun lavé pa télé, lavé pa kaméra, té di pa rien. Hein. Koméla, néna in kaméra, i film, bann moukat demoun, sinpleman. Hein ? Bon. Alor, la fé kui avèk, eh, la Frans la fé in vèr avèk lo bor, sé pou ranpli. Hein. Kosa i vé dir mèt in ti pé. Hein. La fé kui avèk la mansh, sé pou kogné, ah bon ? Pou tourné. Hein. Bin, lès tourné. Hein, lé bon, lé bon. Alor, hein, hein. Tout zafèr. Ou fine konté lo nonb de foi k'ou lèv, i poz si in vèr ? Non. Hein ? Mi koné, non. Fé bonpé, hein ? Mi koné pa. Ou fine imaziné in ti kou, konté, fé in kalkil matématik, sé pa moin. In vèr d'lo, anfin, konbien de nonb de foi k'ou vèrs, eh, par kont, si ou té di amoin konbien foi, eh, mi anbras Atlantik, konbien foi mi pran mon lèv, son lèv, la, mi té gingn réponn aou. Bon, bon, alé voir Christelle, alor. Bon, Christelle, sa rajout dolo. Voilà, mi rajout dolo. Hein ? Bin, i vo myé apézé in ti pé lé zafèr. É la, ou rajout dolo, épi sa lès ali kui, hein. Voilà, voilà, voilà. Mèt in ti pé de pat. Voilà, apré, nou va lès in ti pé, nou va atann in ti pé, pi si i mank in pé dolo, nou va rajout in ti pé dolo. É nou lès ali mijoté. Lès ali mijoté. Donk, sé in, pa in rougay, la di, hein. Non, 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 sé dé sosis o pomdetèr. Sosis o tin, tin, pomdetèr. Sosis o tin, pomdetèr. Bin la, sé tout sosis. La, sé in ti rougay sosis tradisionèl, mé o poulé, hein. Voilà. Parske na kèlk pèrsone i manz pa pork, donk nou la fé in ti rougay sosis poulé a koté. Hein ? Bon. Mé la, sé tradisionèl, la, hein. Oui, la pa bezoin. Ladan, néna ke zoignon, lay, piman. Zoignon, lay, piman. Bon. Sé konm bann ki nou fé pa. Oh, sa avans, sa avans. Bin, avans. Sé in sosis plizièr min, sa, non ? Bin ouais, de tout fason, sa, lé lay ki tourn ali, i défann, i défann ali, i défann ali. Plizièr min ? Dé schtronf. Alor, dé schtronf, hein. Lé schtronf é lé schtronfèt. Ah bon. Dakor, bon, ok. Ouais, bin, Julie ariv. Sosis la, bon. Non, sé pa la mèm sa. Ah, dakor, avèk lé pomdetèr dedan. Sosis pomdetèr. Ouais, sosis pomdetèr. Sa a lèr zoli, an tou ka. Ah, ah bon. Ah bon ? Ah bon. Ah bon. Sosis, eh, ou koné morso la ? Ya sa, moin la rann mon ka, moin la trouv mon fanm an kit ta mèr. Sosis o tin pomdetèr. Bon. É i shant sa vréman dedan ? Non, non, mé lo morso i di sa vréman dedan. Ah bah oui, mé morso, ou koné sa, Bernadette Ladoge. Ah bah, oui. Ah bah, fo pa sétoné, hein. Fo pa sétoné, hein. Coucou, madame Bernadette Ladoge. Alor, ya sa, moin la rann mon ka, moin la trouv mon fanm an kit ta mèr. Sosis o tin pomdetèr. Mon zafèr an fil de fèr. Ou koné pa morso la ? Ouais, mé Bernadette Ladoge, koman li pé shant in afèr konmsa, sa, hein ? Sé pou sa ke li la shant sa, bin, ou koné, bann kozman lontan, hein, bann demoun té di bann mo. Tout bann mo, apré lé, koman ? Lé, koman i di sa ? Lontan, bann la té pli dir dan lé shanson, hein. Mé demoun té konpran. Hein, té rakont bonpé la blag, hein. Bin, sété asé, hein, hardi, konm on di. Hein, hein. Mé bon. Demoun té yèm. Ouais, ouais. Mé sété polisson, hein. Bin oui, bien sir. Bin, sa, ouais, bann la, voilà. Hein ? Ladan, sé zoignon, piman é tomat. Gro sèl. É gro sèl, sé tout gro sèl, alor. Ouais. Ah, dakor. Ou na sosis a koté ? Oui, bin, lo marmit a koté. Ah bon ? Hein, hein ? In ti pé safran dedan. Alor, apré, i fo ankor rougay oubien kari ? Voilà. Ba ouais. Bin, Toto mèt safran partou. Oui, ok. On rajout lo tomat dedan. Ouais. Hein, é ou lès lo tomat kui in ti pé. Hein, é apré, dèk li la fine bien kui, bien ot shoz, ou mélanz ali. Ou remélanz ali. Ou mélanz ali, hein. La, mi trap in tèt zoignon pou li. Sa trap la tèt zoignon parske mon tèt i rosanm in zoignon. Toto, ou la antann sa ? La di sa trap in zoignon parske son tèt i rosanm in zoignon. Oh la la, ah bon la, hein ? Bon. Alor, laba, lé bon. Sa lé bon, sa lé bon. Sa fé lo ti krevèt la ? Hein ? Mé bon, la fini le sosis pomdetèr, hein ? Sosis pomdetèr. Sosis pomdetèr. Waouh, lé zoli, sosis pomdetèr. Pomdetèr lé bien fondan é tou. Krevèt. Krevèt, la tèt. Dakor, ou tap kuiyèr la dsi konmsa, ou sé pa dé gro, sa, hein ? Hein ? Ah. Lé blé, parèy ke nou. Bon, mèt dan luil alor. Fo rovnir ali in ti pé. Anvoyé dan luil. Alé, anvoyé. Sé krevèt mazik. Shanj koulèr tout suit. Ouais. Hein ? Hein, sa sé in krevèt andormi, sa. Sé bann andormi, dèk i pas in landroi, i shanj de koulèr, la. Bin ouais. Ali parèy. Sé kaméléon, non ? Kaméléon, sa mèm. Oui. Ouais. Ah bon. Tomat. Non, lé zoignon, lé zoignon, hein. Lé zoignon dabor, mé sé pa tro mélanzé, mé bon, lé pa grav, va mélanzé apré, de tout fason. Voilà, va mélanzé apré. Bon, non, tomat. Lay, piman, sèl, tin. Sé bon, alé, tout suit. Dedan. É la, ou tourn ali. Ou tourn ali. Alor, tomat mintnan. Tomat mintnan. Fé shof. Shof. É la, i fo, hein. Mèt in ti pé zoignon vèr dési. É kom mi èm pa tro sa, la, mi mèt pa bonpé. Ou mèt pa bonpé parske ou èm pa, ou pans pa out kamarad. Non. Hein ? Non, alor. Lé bon. Non, non. Voilà, ou fé konm sèrtin. Sèrtin i èm pa out kamarad. Non. Lé bon, ok. Mé si zot i èm bien, sé in ti pé pou zot a koté. Lé bon, la, sé in ti pé a koté, lé bon. Bin. Ok. Poulé i avans, hein. Bon, fini. Prèsk fini, i rès rédui in ti pé, hein. Lé bon. Mèt safran la, la, in ti pé. Ah, ou mèt safran in ti pé a la fin, ouais. Hein, sa sé out kuizine, sa, non ? Shakinn son afèr. Shakinn son afèr, voilà. Non, bin, atann, fo tout i alé. Fo tout i alé mintnan. Ouais. Voilà. Voilà, asé ? Ah, sé la. Ouais. Ankor bon, la, tomat pankor kui, la. Parske normalman, i mélanz safran avèk tomat. Ouais. Mèt in ti pé. Sa lé zone. Lé zone ? Zone. Avèk in Z ? Ouais. Lé zone, alor. Oui. Hein ? Eh bin. Voilà. Hein ? Lé bon ? É la, kosa sa ? Maji. Ah, sa sé maji. Maji. Sa sé lo grim, grim, grim. Grim, grim. Koman sa va, Malo ? Bonjour, sa va, sa va ? Bin, zordi té in ti pé aspèrki, in ti pé a la fin, hein, in ti pé fatigé. Mé bon, bin, ou ropoz in ti pé, hein. Ou la vi koman lé zenn kan i ariv isi, na basin poison, tout sa, tout sa. Oui, oui. I apèl sa basin labou, bin, i falé dé basin. Donk, nou mèt dé basin. Mèt pa labou dedan, koman ? Ah non, i zèt piès, sa, ti piès larzan. Ah, dakor, dakor. La, dé karp koi dedan, dé pti, ma la pri. Hein, alor, nou fé in ti koukou a tout Gamme Vert Sainte-Suzanne, la, tout lékip, hein, parske sé avèk zot èd osi ma gingn in ti pé tout sa, tout sé pti karp koi, lé plantasion, anfin, tout sa. Gamme Vert Sainte-Suzanne. Big up Gamme Vert de la par de tout lékip Kanal Austral. Voilà, voilà. É big up tout lé pèrsone i rokoné anou osi, isi, Kanal Austral. Ok, alor. Sa pa, la lis lé long. Mé bon, hein, é ou la vi la nouvèl sèn osi laba ? Ou la pa vi sa ? Ou dékouv. Oui, bèl é bien. Lé gayar, bon, non ? Bin ouais, li dékouv, li. Li dékouv, li. Parske li, lo soir, li sort bonpé, li dékouv. Sa, moin mèt son foto, oui. Ba oui. Sé labou. Alor, nou dékouv tout zafèr isi. Bon, ou fé in foto mon basin poison osi talèr ? Oui, bien sir. Mèt aou a koté tout. Lé bon, talèr. Apré, nou di bonjour tout demoun. Lé bon. Big up tout demoun. Big up tout demoun. Ah bon. Lé bon, lé bon. Nout krevèt la fini, hein ? Prèsk fini. Prèsk fini. Ou mèt in ti pé zoignon vèr dedan, ou gingn in pé lo gou zoignon vèr an mèm tan, la. Voilà. É nou mèt in ti pé plis parske sé pou banna. Sé pou banna parske ou manz pa sa. É voilà. Voilà. Banna, sé Malo avèk, non, sé Arbon avèk Bernard, hein. Voilà. Voilà. Lé bon. Bon, alé, a tout à l'heure à table, alor. Bon. La fini tout, alor ? Tout lé bon, fini. Hein ? Mi koné pa si tout. Ouais, té zoli, in kou d'shapo, hein ? Hein ? Bien, bien, ah oui, son shapo konm zoli. Koman pou ? Hein ? Koman pou ? Hein, i fo mèt lé linèt ki va avèk, mèt solèy. Ouais, ouais, ouais. Sé lo rougay sosis poulé, hein ? La min gosh, ou dékrout in lien in kou, hein ? Épi apré, konmsa, ah, bon, konm fé dé zot, nou la fé laba. É la, ou mèt in ti pé zoignon vèr dedan, parske zordi, sé la zourné zoignon vèr, la, hein ? Oui, Christian, i èm zoignon vèr, ou ? Bèl é bon. Ou voi, sé gars. I èm zoignon vèr. Si, si, sé bon. Non, sé gars, lé pa la. Ah oui, moin. Fé in ti koukou Willy in instan, hein. Ah. Willy Séga, in kamarad anou sa. Voilà, zoignon vèr. Mé la, kosa ou mèt konmsa dopi talèr la, la ? Rod pa ou. Sé la teknik, sa. Sé la teknik, alor. Ouais. Ah bon, dakor, dakor. Non, ma di konmsa, fé in ti koukou a Willy, Willy Séga. Willy, big up aou. Voilà, hein, kamarad anou, kamarad d'anfans, hein. Oui, bien sûr, bien sûr. Ok, alor. Kamarad de longue date. Voilà, voilà, voilà. Ah bon, sé bon, la trouv in shèz la, la. Mé ouais. Sa, in ti ban pou... Non, mèrsi, sé la, koman mi gard partou. Ah, moin, mi gard partou. Ah, ou fé in ti ban, mé parèy in superviseur. In superviseur ? Ouais, parske dan lé Jeux Olympiques, banna i biz partou, moin lé parèy. Lé bon, lé bon, lé bon. La krevèt la fini, hein ? Prèsk fini. Prèsk fini. Nou mèt in ti pé zoignon vèr dedan, nou gingn in pé lo gou zoignon vèr an mèm tan, la. Voilà. É nou mèt in ti pé plis parske sé pou banna. Sé pou banna parske ou manz pa sa. É voilà. Voilà, banna sé Malo avèk, non, sé Abon avèk Bernard, hein. Voilà. Voilà. Sé bon. Bon, alé, à tout à l'heure à table, alor. Sé bon ? La fini tout, alor ? Tout lé bon, fini. Hein ? Mi koné pa si tout. Ouais, té zoli, in kou d'shapo, hein ? Hein ? Bien, bien, ah oui, son shapo konm zoli. Hein ? Koman pou ? Hein, i fo mèt lé linèt ki va avèk, mèt solèy. Ouais, mé la, ouais. Alor, ou yèm sosis ? Ah oui, hein ? Ah oui. Sosis pomdetèr ? Sosis pomdetèr, an plis, sosis poulé osi. Sa fé lontan ma pa manzé, sosis poulé. Ouais. Hein ? Ah, bon, sa va, ben, sa fé plézir. Krevèt, ou manz pa ? Ouais, mé lo problèm, ou koné sé koi ? Ah, moin, sa pas in kou d'gèl, la. Akoz ? Toto, la. Shak foi i fé manzé, mèm si Christelle la fé, Toto la èd ali in pé. Toultan i mèt piman dedan. Ay, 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 ben, ben oui, malbar, koman lé gars i fé apré ? Papa i apèl Jean-Claude Coindin, koman pa piman ? Non, ben si, ben, koman lé gars i fé apré pou bien manzé, pou aprésié, ben ? Ben, ou pa abitié manz piman dopi tan pti. Non, ben sé sa, ben i gash lo gou manzé, voilà. Moin, mi di, sa gash lo gou manzé. Eh ben, di don, ben, di don. Alor, hein ? Krevèt ou alor zordi, hein ? Krevèt avèk sosis, avèk sosis poulé. Sosis poulé. Sosis poulé, sé bon. Alor, ou lé plito sosis pomdetèr oubien sosis, ouais, poulé, ou ? Ben, moi, j'aime bien les deux, mais j'avoue que saucisse au poulet, c'est un peu mieux. Ah bon ? Oui. Ah ouais. Pomme de terre, mi yèm, mais un petit peu bof, bof. Bof, bof. Pas, ouais. Ah, ouais. Mais saucisse, carry saucisse, saucisse frites et tout, moi j'adore. Ah, voilà. D'accord, alors, le sous-sale. Bernard, saucisse porc ou saucisse poulet, ou na in préférans ? Si, amoin, mi manz tout, moin, an fèt, mi sa manz ke lo krevèt. De tout fason, moin, pi la viann, nou. Voilà, krevèt. Ah, osi parèy, ah bon ? Sa manz krevèt. Sa manz krevèt ? Ouais. Lé bon, ben, la, sa manz krevèt, alor. Hein, lé bon. Oui, Toto, oui. Mèrsi bokou, hein, pou sosis, hein. Ah, non, non, mèrsi, non. Sé ou lo pat ? Kèl pat ? Ah, nou, kan nou ariv isi, nou lé touzour lo bienvenu. Ah ouais. É parèy pou lo monn ékstérièr. Ah bon ? Kan zot i vien isi, sé touzour lo bienvenu. Lé bon, alor. É kan zot i vien isi, zot va régalé. Pasé mon shapo. Ouais, bien.